Anyang laki din! Pautangan ka. Gamit may sa kondisyon, Jerome. Anya dito kondisyon na napaustina. Iya sidag mo tilapayag mo. Tayarasas ko. Sige na. Antuyin tilapay ko. Ay, anya! Ay! Ayaw ko! Jack kayat na. Nuti mo kayat. Di ka mo't papautangan. Iti gatang mo iti branded. Sapatos mo. Anya! O anya. Deal. Makamuditan na. Jerome, lakay, gimatang ka mang itibaro a sapatos mo. Well, branded data. Ay, kagat-gatang mo lang iti na minsan nga aldaw, iti sapatos mo. Ita, gimatang ka manan. Anya laki din. Branded nga rin dito yung sapatos. Ay, sulakit din ti paggasgastusan. Nagadon ti sapatos mo. Koleksyon ko dagita sapatos. Bakit? Pwede mo ka di pakibyangan. Ay, mangidasar ka din. Tani, mabisina ko. Tay ka pa ya pumanag na dito paraangan, Jerome. At di sapsapulan. Ay, awan. Kaya't ko lang ay pag na dito yung branded na sapatos ko. Oh. Ne. Kabarbarong agpaiso na ito sapatos mo, paray. Wala, branded dito eh. Siyak lang tada sapatos na branded dito yung lugar tayo. Anya? Kas makita mahit. Nagmayat ti kulay na apuraw. Awang pa'y gasgas na, oh. Uwing agpaiso nga. Kasla ka isusuot mo pa ilang nga. Talaga fresh from the box. Kaya nasawan, saan pa yan naurasan? Kabarbaro pa ilaan. Anyat araramido mo iti biyag mo, Jerome. Nakasapatos ka diti unag tibalay. Anya laki din ni bakit? Anya ko madakas na ino nakasapatos ak dito nagtibalay. Branded mo ti sapatos ko. Uray pa'y branded day ta sapatos mo. Tada ka la diti unag tibalay. Awan ti sabali a tao, ang makakit-kita kan ka. Anya laki ni. Siyak man tinakita mo kag ulima kak dito nakatugaw. Ala, ikatam day ta sapatos mo, tatulungan nak amapan agburas itinateng, ijay bangkag ta. Napay ngay katak dito yung branded a sapatos ko ang mapan iji bangkag. Ag sapatos ak ang mapan agburas itinateng. Anya? Nagpintas mo tanday ta sapatos mo, ngayon may diti bangkag yaw, giraw? Uwin tata, branded dito eh. Kano nagmina? Na, branded niya agpaisaw. Ay, kasanon lumapitakan day ta nagpinta sa sapatos mo. Okay lang tata. Adu pa iti branded a sapatos ko di balay. Laba akto manen ano marugitan? Ay, sa bagay. Adumot kit di ati kwarta mapaggatang mo iti baro a sapatos mo, giraw. Well, samay sa nausumak agumatang kadagiti branded a sapatos. Nariwat pa ilang rumwarkan, Jerome. Ina man nagjogging ba kay? Anya, nasa pala unay arumar ka. Abangan no makasabat ka iti mangdangran kan ka. Asino ko mamot ti mangdangran kanya? Siyak to pa ti mangdangran ka dakwada. Anya? Awan ti rumbeng apagdanagan ba kay? Awan ti dagas na mapasama kanya. Sabali manan day ta sapatos mo. Wain ba kay? Kagagatang ko iti kalman. Branded mananda toy. Pang jogging. Anya, gimatang ka manan iti baro a sapatos mo. Anya kalaki ni. Sana bali ata branded nga ron. Di ka lang maagumat gatang itinagni na a sapatos, Jerome. Ay, day talatan ti paggasgastusam. Itay mo ba'y akit kita anday ta sapatos mo insan? Branded na ito, insan. Pang jogging. Branded nga agpaiso Nangina lakit ti dayta. Branded nga ron dinangina. Adaya mo't branded analaka. Sa bagay insan, madlaw mo't ngamin anangina dayta sapatos mo. Diyan ngamin kaya tiya gisuot iti lalakay na sapatos. Tanong nalaka ti presyo na. Kung nalaka mo't ang madadaal, insan. Ha?
Naglamuyot dito sa sapatos. Sana nasakit iti saka. Kas lakot yun. Aha. Ne, anya man ang day taan nakasupot, Jerome? Branded na t-shirt ah. Anya? Gimatang ka itinagni na at t-shirt mo? Anya laki din ni bakit. Di ka kadinagpungto. Sana balita branded mic. Oh. Ay, sinalbag ka, Jerome! Day talatan branded nga usar mo ti paggasgastusam? Nasamang nga rin na gumatang ka nagiti branded nga usar. Kita man eh. Nagadot yung mapapal kanyak. Oh. Anya? Wait! Umapal datag kakapintas ti usar ko. Imay kamo dito'y balay, tata. Kanya masapol mo? Umayak ko magpakpakaase, Jerome Barok. Nay, apa yung umay kagpakasi? Kuha, ay mabainak ko inturturod kun ating may diti balayaw. Kanya nga minti umay mo ibaga. Umutang ako may ti kwarta Jerome. Amok nga ado ti urnong mau. Takanayon abaraw ti usar mau. Ah, Makikita ki di social media, nagiti ipupos mo akabarbaro a sapatos kan t-shirt mo. Kuha, agbayad akto no dan kwarta Jerome. Talaga ngamin akasapulak ti kwarta ita. ay ko ha, pasensya kan tata. Awan may pautang kukun ka. Anya, Kagat-gatang ko ngamin iti kabarbaro a t-shirt ko. Tapos makita mo't iti suot ko. Ninginaan da ito. anya. Ikaw umutang iti sa bali tata. Talaga nga awan may pautang ko. Umut-utang gayam kan ka ni Tata Guryo. Ngam di mo pinautangan. Tanya ko mamot ti pautang ko ngay. Daytan, jay ibagbagak kan ka, Jerome. Ikat ka nga awan mo't makukwartang. Di ka lang babain. Nyalaki ni Larny. Agsaumanan iti kontra kanyak. Sikan jay tao a feeling back nang ang awan mo't makukwarta na. Shh! Di mo piksahan. Kababain. Mabain ka? Kat agpay sumat ti bagbagak? I-post mo pa iti social media nga ada kabarbaro nga usar mo. Nyalaki din ni Larny. Feeling blessed ka ijay social media. Na Tunggal ada kabarbaro nga usar mo, ingka ipaspasikan. Shh! Sumarang kan. Kaya mo nga ta? Katyak amo day tangan arabidam, Jerome? Ha? Branded nga agpaiso dagiti usar mo. Ngam di mo matsoksokatan, day tabot-bot a brief mo. Na Ay na, Jerome. Dagitalatan sapatos kang kalugong mo tig igamam. Di mo pa yan maidiso. Maragsa ka na nga ron. Bakit? Nagpipintas dagiti usar ko a sapatos kan kalugong. Branded amin dagiti. Di ka pa'y lakat nga rod kaiddaon dagita sapatos kang kalugong. Na Awan lakat igamam dagita usar mo. Di ka lang maumuma. di na kadipakibyangan na yun. Nagadumanin sa dita. Ay, napatpatag pa yan dagita usar mo ngam iti siya. Ha? Dandani dinak pa yan kasarita. Gapo ka dagita usar mo. Apa, tapagin mo naman ang dagiti branded nga usar kao. When no, dadaalan ti ulom, Jerome. Dadaal ta ulo mo ibagbagamay. Kasano? Numaminsan, kasarsaritan pa yan dagiti sapatos mo. Aha. Talagamat, Um, pasaray kasaritam dagiti sapatos mo. Ibagbagam, asaan da ko maamadadaal. ay sumardeng ka man. Anya nga to, no pumanawak langan dito balay. Tadagita langan branded nga usar mo, tika balay mo. Anya. Wow! Agasam nga dito, paray. Ah, Nagporma ka mo nga dalang dito paranga. kas makita mo man daw. Terno dagiti usar kao. Nay, huwag paiso ah. May sa abrante o sarmaw. Ay, biliba ka talaga king ka, paray. Branded amin na kita. Nagmayat nga isuot, ta naglamuyot. Talaga asana ulatan ah, di maibaga. Nagpipintas kan branded dagiti susuot mo ah. Ako pa! Nasumak ngamin kadagiti branded, pare. Pasurutak latan ka dagiti bagbagana tata.
Nga mamukmit lang, agpaspasikat. Talaga, mate. Agaasam ta nakasapatos amapan iti bangkag da. Ay, dadail ki din ati ulo na. Ay, naku namon tata. Tamo siguro ni Jerome, kit umapala, karang iti branded nga susunod na. Paghan anok kumangay. Adula amin na ita branded tata. Baybayan tayo latan, agpaspasikat. Narigat mat no kontrain tayo, tang sigurado kag sakit tinagam na. Sinalbagan a Jerome? Agka kaiwara manin dagiti sapatos na diti balay. Ay, adapay imparabaw na iti lamisaan. Ay, nauma ako na mangisimsimpa ka dagiti usar na. Simangkot ka magayman, bakit? Ay, nauma ako na talaga, Jerome. Apay tagungot ka ngay. Di mo pa'y ang mga urnosan dagiti sapatos mo. Adapay imparabaw mo iti lamisaan. Ay di mo man pagpupungtutan dagiti sapatos ko. Branded dagita. Oh, anya ko man branded dagita? Wala, urnosam dagiti sapatos mo. Ay, ang laki din nila, Arne. Ay, na. Di ka kadiagong ungat. Ay na, sakti makam mo kadagita sapatos. Anyat aramidem dito'y balay, nana. Nakalipat kan San Jerome. Dakol ti utang mo kanya. Ha? Di ka mo ta nagparparang kanya. Kwa, saan dito iti pagsaritaan tanana? Agsarita ta iti sa balay a lugar. Makamu ka, Jerome. Ti saritan kat saritan. Di mo ni pilipatan na ito. Wen. Diyak malipatan da ita saritaan. Ulitak, Jerome. No di ka makabayad diti utang mo. Amo mo ti mapasamakan ka. Apay analpay ti abagam, Jerome. Itaman pa'y adi ka nagsursur iti paraangan ang nakasapatos iti branded. Kwa, diyak kayatin ba kay? Anya ti di mo kayatan? Kwa, madi. Madi talaga. Apay aya? Kwa, ilako kong nagiti branded nga usar ko. Anya? Tinapudno na. Inutang ko amin ngayong gatgatang ko. Padagiti branded nga usar ko. Anya? Ita ka, sing-singirin na kung di nakautanga ka bakal. Nudyak ka nung makabayad. Asawa ka nung kinagalas ti busis na bakal. Anya? Bakit? Tulungan na ka makabayad ka dagiti utang ko. Pangasing mo ito na. Ay, kasta gayam ha? Makamukha iti biyag mo. Apay kumatulungan ka? Ha? Ipadawat kan iti bakit ang nakautangam. Anyat ka't mo sa wine? Ay kat asawa umon adya bakit ngay mutangam? Di naktumatan makita. Gaputa makisina ang matankan ka. Sana bakit hindi na kayo manawat? Jaket na dyan bakit? Makawarin na kung nagilimod ak bakit? Gapo lang, iti usam mo amadaan iti branded nga usar. Imutang kan. Pasikat ka ngamin, Jerome. Bakit? Risutam, ti parikot mo nga agmay-maysa. Tinak iramraman. Ay, makawarin na kung bakit? Agmay-mawali makaon. Ay! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Isagani Yalong Bulisen. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Analay, anya nga dyan deliver dyan nakamotorsiklo. In-order nila kay ko iti online shopping. Napintas a klase iti martilyo. Nagorder mo, gayam nila kay mo iti martilyo, iti online shopping. Oy, uray nila kay ko Nagorder mo iti napintas a klase iti martilyo. Anya? Imo na pa'y nagorder nila kay ko iti martilyo, iti online shopping. Ang mga na pimpintas pa dyan, in-order nila kay ko. Ngayon ti in-order nila kay mo. Anya? Automatic ang martilyo dyan in-order nila kay ko. Analay. Anya? Adaya mo ti automatic a martilyo, Reyna? Ay, adda
Jay nga ron in-order nila kay ko a martilyo. Kasano, ana ibagam nga automatic jay martilyo nila kay mo. Uray nga saan mo nga ig-ig gaman, ag martilyo. Anya? Kasano dayta, Reyna? Ay, tumayab pa'y adya martilyo nila kay ikaw, Annalyn. Ha? Adaya mo ti tumayab a martilyo? Jay nga ron martilyo nila kay ikaw. Aus! Wan, Annalyn, na idumduma, dyan martilyo nila kay ikaw, tatumayab! Awan pinaluta makan dito'y balay. Ay! Anya ka din tera ramidam, Rolay! Imbarsak mo matanday ta martilyam kadagiti baso. Sa doto ka nga sama. Di mo, kaya mo tagluto ka mabisina. Ay, pasensya kan Rolay. Madala ngamin na panak. Iso sa anak pa'y anak alutaw. Ano mga gabuakit di trabaho? Mabisina nga gawin. Dapat di mama. Ay, ala, guston. Di kan agpong tot, Rolay. Agi na nakakit din, tanay. Naparpartag ka. Inakaglutaw. Bubuon, mataping ganda kita, Annalyn. Wan, aglakla ko nga ni Nana Sufing. Nakurso na daak dagito'y apinggan, iso ginatang ko na. Ma'am, Annalyn, ang damot kasta pinggan ko, napimpintas pa Anya? Wine, Annalyn, imported dagiti pinggan ko iti balay. Naglugan iti eroplano. Imported ang araw no naglugan iti eroplano dagiti pinggan mo, Reyna. Ay, saan mat anapintas dagiti pinggan ang ginatang mo kan ni Nana Sofing? Nagalas. Anya? Madapay sabong-sabong na. Kasla pinggan dagiti babakot ang nagkauna dito yung lubang. Anya? Anya ngay aklase ti sabong dagiti na itatak di tapinggan mo. Kasla sabong mati water lily. Reyna? Ay, imbag pa'y dagiti pinggan ko tanaglugan iti eroplano. Iso tumayab damay. Anya? Tumayab mat dagiti pinggan mo, Reyna? Ay, wan, Annalyn. Saan lang ang martilyo ti tumayab na usar mi ije balay? Agraman pinggan, tumayab. Anya? Saan ba na inawan dagiti pinggan? Ay, naman ka manon, Rolly. Ah. Ang pingin, barsak mo dagiti pinggan. Nabuong danay. Anya din nararamit ba? Ay, mal-malam ka nga dito. Balay, di mo mo tagin na. Pasensya kan, Rolly. Nah. Dangamin na panak. Iso ajak pa'y nakainaw. Dito lang tayo kami mo, Reyna. Di mo marami. Di trabaho, di balay. Wanan. Di kan agong ungaw. Inawa kong dagiti nangananta. Ay na. Sayang pa'y dagiti nabuong apinggan. Nana Sufeng, italang anak kaunagak di tibalayang. Ay na. Nagadugayam tinagpipintas a display yo. Wan, Reyna. Ginatan ko dagita a display idi addaak pa'y ijay abroad. Ay, kasta ka din, Nana Sufeng. Sa bagay, adamot display akakasta ijay balay me. Anya? Nanginamot lang dagiti display ijay balay, Nana. Ginatang ko, idi trabaho akpa ijay syudad. Aya. Wala na. Ay, panagkunakat na pimpintas pa'y dagiti display. Ngam dagiti display. Madlaw adaan ng dagita. Ha? Naawanan ti bagam, Reyna. Agawid kantanay, adupay tarabidak dito'y balay. Ay, gumatang ako maitipinggan alakom, Nana. Angam awan mo't korsonada. Dagpapangit mo't. Anya? Nay, iskaw.
Kabarbaro mo't day ta sapatos mo. Ay, ari na. Kagat-gatang ko lang itay. Adamot kasta sapatos nila kay ko Napimpintas pa Anya? Nagpangit day ta sapatos mo. Nagkauna ti style na. Jack Corsonada, isko. Ay, unay mo tunday ta pa nagsasaom rin na. Siyak ba't nakin kukway ti dayo ito sapatos? Anya kumangay ti pakasipnam. Ay, nagado ti sapatos nila kay ko adi na maisusuot. Imported pa'y amin Mo talaga matlaang nga ti sapatos ni Rulay. Apay nga raw na kanayon anak ka chinilas no mapanagtrabaho. Ha? Kwa? Dinala kaya ti agisuot iti sapatos. Anya? Uray day tabadong. At damot kasta nila kay ko Napimpintas pa'y Mas urig ngam day tabadom. Anya? Wan isko. Nagado tibado nila kay ko nagpipintas. Di nalakayat nga isuot. Pagbagay mo, tinagan mo, Arena. Apay ka di manan, Role? Ay, si Kante Reyna dagiti naapal ken ulbod. Anya manan day ta nga ibagbagam. Kano saan mo't apod no anagado ti sapatos ken nagpipintas abadaw. Awan tupay gatang ko iti chinilas ko. Ibagbagan pay kano nagpipintas dagiti display diti balay. Kawan tupay makitak a display ditoy. Adamot Nangadak. Day talag ladawan mo idi balasan ka tinakasabit iti diding. Pasikat ka mga mon, ipasikat mo. Reyna ka talaga ti kinaulbon. Makitam dagito'y agamit ti balay, Rolly. Apay, nangalam iti kwarta nga ingatan mo kada kita agamit. Awan bibiyang mon, no nangalag iti inggatang ko kadagitoy. Diskartik mo tun Ti kunam nga ta, katsak amo ti dumiskarte. Tapno lang magatang ko ti kayat ko. Talaga, di mo mo't kaya tiyagpaatiw kada giti karuba niya. Ay, Rolly. No anya, ti adda kadakwada, rumbang nga adamot kanya. Ay. Isuda lang, ayan, ti makagatang itinangina nga usar. Ha? Kabaulak mo't, no kayat ko. Analin, kurtina mo't nagdadakkel day ta imbilag mo. Wan, Reyna. Kabarbaro a kurtina dagita. Ay, adamot kasta kurtina. Kasla kurtina ti palasyo. Anya? Wan, Analin, si kalang ayat da kurtina na nga atidog. Uray syakmot na Nay, jagmat ipaspasikat dagiti kurtinak Imbagak ayang ipaspasikat mo dagita kurtinam, Analin. Ibagbagak lang mat nga dadadakkel a kurtina. Anya? Ay, umay ka balay. Ta ipakitakken ka dagiti dadakkel a kurtina. Saanan ang masapul nga umayak pa ijay balayo. Tapno makitak laeng jay ibagbagam a kurtinam. Ha? Anya kumangay no makitak jay dadakkel a kurtinam, Reyna. Awan ti pagsakitan ti bakrang ko iti dayta. Naglastog day dyan nga, Analin. Nasakit ti pa nagsasauna. Apay, anya timbaga na kang kaaya. Ipaspasikat na dagiti nagdadakkel a kurtina na. Nagpangit mo't nga ron ti design na. Nyalaki di. Day tama na, hindi bagbagang kanya kaun. Gumatang man met iti dadakkel a kurtina. Diyay napintas kan nginginaan a kurtina. Apay, ada kwarta, mapaggatang mau. Ada Na, ako pa. makamuka. Di mo man ang kaya tagpaatiw ako nakon. Basta di nakbibiyangan iti aramida. Kaya wala. Sikatin ang imbagay di dayta, di ka bibyangan. Wan, di nakbibiyangan ko nakmanan. Na, Aguli magkalat taditan, Rolay.
At damot nagdadakkel a kurtina nga agpayso, Reyna. Isumat, Annalyn. Linabaak met, tapno na banglo nga usarak. Nginginaan dagito a kurtina. Bak nang lang ti makagatang. Anya? Oh, saan ka di anapimpintas dagiti kurtina? Ngam dagiti kurtinam, Annalyn? Ha? Uwan. Napimpintas dagiti kurtinam, Reyna. Nginginaan dapay. Kat, agbilib kan kanyak. Ha? Anya kumangay ti pagbilibakkan ka, Reyna. No anya dadakan ka nga usar iti balay. Adamat kanya. Anya? Kanayon ka busy Rina. Di na pa yung masikaso nga asawa man. Ay na, Rolly. Nabartak ka manan asimang pag. Ay talatan ti aramidam iti biyag mo. Ako bibiyang mo. Kaya mo sa akin niya, tumayab amin nga. Ando dito yung balay. Ay, saan lakay? Ay, di mo aramidan dayta. Kagat-gatang ko lang, kadagiti duma a display dita. No, di mo kaya na tumayab na kita display. Asikaso na. Nagluto kayo din na iman sa sidak. Ay, one Rolly. Mabitlaang, taisaganaan ka, iti kanam. Mas dawak man, Rulay. Nagadot ti kwarta ni Rina nga asawa. Apay anak ko naman, doon ti kwarta ti asawak, isko. Gimatang matiti ka barbaro asala sityaw. Anya? Apay, di mo amaw gimatang iti sala sityaw ni bakit mau? Ni, jak amo na ita. Ta sa anak pa'y mat anagaw awit iti balay. Aya? Ay, sinalbag aray na. Gimatang iti salasit. Ta pangalaan ako mga iti kwarta na. Ay, kunak man no sikat ti pangalalaan ni bakit mo iti kwarta. Ay, saan? Mas dawak ta nagado ti kwarta na. Aglakla kung sakit iti maiparit nga agas Kas makita met, Rolly, nagpipintas dagiti alikaman diti balay. Ay, permi manen nga umapal dagiti ka aruba. Pasikat ka talaga. Di mo kaya ti agpaatiw ka dagiti ka aruba. Ay, Rolly. Apay ko mga agpaabakak ngay. No anya ti adda kadakwada, rombang nga damot kanya. Anya? Kabarbaro ti salaset ta. Salaset ti baknang dayta. Kas makita mo't lakay. Mabit man lang. Adan sa madingar aramida mo na. Anya kumangay ti madingar aramida. Hoy, apay anagado ti kwartam. Aglakla ko ka iti maiparit nga agas niya. Ay, salawasaw. Apay ko mga garamidak iti saan anasayaat ngay. Makamu ka. Sa bagay, sikan tinang nibaga di ka pakibibyangan. Siyak ti makamaw. Di nakbiyangan tapakaragsakak ti aramidan. Agdamat mang sapsapol kini bakit mo itay. Nakamotorsiklo may. Asino? Jakmat mailasin ti rupa na ata naka-helmet. Asino nga dyan mang sapsapol ka ni bakit ka? Kasla, agpapautang mati lang aday dyan ka motorsiklo. Ada nagdakkal ang belt bag na. Anya? Wen, kasla, agpapautang ti lang na. Ay, kunakon kay. Husto ti atap ko. Ada pagut-utangan ni Reyna. Iso nga ado ti kwarta na. Ada nagsardeng ang motorsiklo iti batog. Bakit? Asino? Ha, ay, di mo ibagbaga nga dak, diti balay ibagam nga da na panak. Tapay ang mambutang ka. Ay, singiran nak dahit alalaki. Awan pa'y pagbayad ko. Ay, kunakon kahit nga dasaan anasayat nga raramidam si ka. Ay, sangbom dahit alalaki. Di kaglamag. Ay, tulungan nak Rolay. Ang mga noy darom nak dahit alalaki. Gaputadyak mabayadan dagiti utang ko. Agpatulong ka kanya, kuno yung bagam nga awang bibiyang ko. Ay, ha? Ay, luko. Ay, dahil takot ti maghanap baw. Insecure ka nga main kadagiti ka aruba. Ay, Ti kaya baw, noon niya ti adakadakwada, rombeng mga adakang ka. Banag asaan anasayat nga ugalay. ay,
Ay, jak lakit di kaya ti may darong rulay. Madaytan, umayan ti lalaki. Agtuktukan itiri daw dayta. Ala, in kasangun kat kasaritam nay. Ay, wan lakay. Kasaritak dayta anak kautangag. Ay, jak to nararamidan ti kastoy. Pagbalbaliw ako na. Ay, saan anasaya at tinaramid ko? Bueno papagayam, ditan tinagkibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din, insurat ni Isagani Yalong Bulyese. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay, nabsuga ka. Nagmayatan ti man. Naalsa man na karni. Baboy ko naman. Ay sus, di mo mat ako pa amin day tapagtugawan tagtugawak mo. Ay, anyang nga bakit? Nagado mo ti pagtugawan dita. Dito yung nga ron ti kayat ko takod John, pagtugawan nakit den, ije nakatangtangkan atugaw. Dito kang nga doon Anyaman nga tanti kayat asidaan ni nanang inton rabi Ay, di ka nagdamag. Basta gumatang ka iti iga daw. Ado adalam. Taiso ti pangrabyan tayo. Asino jagin inaw? Ne, apay asyak ti kita. Ay, kunat nusi ka. Ay, masadutak. Asino nga jagin inaw nga? Asino kumapay? Ni nanang mo Nanang, igado ti kayat yu asidaan tayo itaarabi nanang. Ay na, karne manan. Nauma akon iti karne. Tapno may imbagan dagita ado asakit yu Katno ko namot ti doktor ko asa anak unay amangan iti karne. Kano pagpapig sa ti karne? Ay, limagasot ti may sa akilo nga igado nanang. Iso nga iyawat yon di paggatang ko, tamapanak gumatang. 500? Ay nagnginan day ta si daan. Kano sa nga ribo dagi jay daduma, nalakan ati 500. Kan may sa, manulaang matngay day jay kada kayo, kat nagdakkel ti awaten nyo a pensyon nyo kada bulan. Uwan ang... Jay kwarta, tamapanak kun nanang. Iluto pa'y nilakay ko. Mabisinan kanto manang. Nagatang tanday ta igado asidaan tayo bakit? Ado talaga ti dalam na. Dumagas tapay dita taag milk ti tapay lakay. Milk te. Napay dapat na bati akwarta. Wen, ado tinted ni nanang. Ay kuna. Ay, jak kadakkel ng ti milk ti nga order. Iso ti order. Uray sakmet kayat ko jay kadakkelan a milk tea. Imbagampay. Ay, panayong nam to ti asukar na. Ay sos, nagdakkelan day tatyan mo. Na? Naisam ka pa'y laang mat itinasami. Bayam ka day. Nakalukluk magkan. Naghilig ka amangan. Ay, nagsauman di siksay. Kano agpada ta adakkel ti tiyan na. Frederick, itulod nakman, ijayan ni manang mo amarivek. Anya taramidan nyo, Jay? Kat mapanak mat umiliw No kaya't da kay ama kita, di iso dati umay diti balay nga umiliw. Si kay ki dinti mapapan iji balay da. Kan may sa, subdivision ija imakaran da. Narigat abiro kun di balay da. Naganak nga tan ni manang mo marivek. Damagag to awagak. Kaano nga awangan? No dalod ko. Awang harot paglod ko. Mano ay haday ta ibagbagam alod. Mabalay ng ti 500. Makasarita tayo to ni Manang Maribikan. Apay nagnginan. Day ta igado alutlutuam limagasot. Ita, day ta load mo manan. Limagasot. Nangina amin ang magatang itan. Kasanungay lakay no agsarita dananang kan maribik. Kat umay agpasukon dito'y ni nanang. Saan to ang mapasamak dahi bakit? Awanin at ipagbiyagan tayo no awan ni nanang. Diyak nga rod ipalubos ang mapasamak dahi ta. Akulit ka Sabalin ati agnumar iti pensyon na no ko. Rumbang ada tati agnumar. Rumbang lang
No adda dito'y balay ni nanang. Gatangan tatikat na agatangan. Tadakkel ti pensyon na. Ay, gayam lakay. Dumawat kan tuman iti pagtungit ko. Nangagmaw na nang. Saan ka na makontak ni Manang Maribik? Taapay, Ang mga sinukatan natin, number na, wano. Awan siguro signal. isu nga raw nga ibagbagakan ka, nga ipanak ijay. Rumwar kami kan ni bakit. Agbati kay dito'y balay. Sa dinaw ti papananyaw. Ay, di talaan. Ay, kwartayo man. Anya, awan ti kwartayaw. Amo yung awan trabaho. Mano, jaintad ko apag-load mo itay. Angam saan mo't ang makasarita ni Manang mo Marivek. Ay, mangtad kay ki din. At damo mauawat yung apensyon nyo. Sa nga ribo lati daw dawata. Ay na, adan pagtungit ka lakay. Ay, no mga baka ikan na ka. Siyempre mo na. Ang sakbay ama pang kamakitong it. Mapantapay man ag milk tea. Mabisin ka manan. Kinukalkalpas mo ang nag-hamburger. Kaya't kung orti ag milk tea. Ay na, ad-ad alumukmag ka. Nukasta ka laang. Nag-order ka ni milk tea ta. Nakadakal lang kanya ka. Uy, nalpasay. Nag-order ako. Manang Maribek. Ah, Adda kayo mo't gayang nga agasawa dito eh. Ay, uwan manang. Eh, Kat, kumusta nga ni nanang? Ipasyar yung ija balay. Di na nga rin kaya timapan ang jibalayaw. Apay nga'y adi na kayat? Agad ure pilitan may. Saan ka de, honey? uy, pudno day ta. Kaslada kabutang na ijabalay yun. Ne, anya nga'y tikabutang na ija balay me. Ay, manang. Dapat jitarakin nyo ang nagdadakil nga asaw? Ay kat adda pay naganak pay nga rod, Jemaisa. Ay, iso ti kabutang na. Kabutang na makagat iti aso manang. Kat no nagsisingpat dagiti tarakan mi nga aso, imported dagijay. Iso asaan da nga agkagat. Ay napanag ko na, kabutang na ti ampas manang. Ampas! Awan ampas dagiti tarakan mi. Kan apay ko maakabutang ni nanang ti ampas. No ngay, kagatan da ni nanang. Sensitive ni nanang. Ay, ipasigurado kada kayo nga awan ampas dagiti taraken mi nga aso. Ha? Amangan no da kayo, ti ad ampas dagiti taraken nyo. Ay, uray siya, kagurak ti ampas. Ay, sipsipen dati ado adara, parasite dagijay. Inka nga min ipasyar ni nanang mo ijay ayandama ng Marivek. Saan nga rin mabalay? Uray apagbiit lang. Ay, ma, no nga inted ni nanang tilibrita ka ni Manang Maribik. Di awanan. Di awang pagbiagtan. Awanin na. Ultimo milk tea. Saan ta na makagatang? Ay, nag-order ka pa iti milk tea. Anya, kurang pa'y day tayong inumam. Ay, kurang nga ron. Kaya't ko pa'y nga ron di kadaklan ang milk tea. Ay, nalakay, una ikat alok magdagiti agasawa ada Frederick kan Marites. Apay, nakita mi da, bakay? Nakitak ida, ije pagmi-milk teaan, ije palengke. Kasla dala ampas. Wala di kay bagbaga. Ampas nga. Kasano, nagdadakkel ti tiyanda. Nagbabasit ti sakada. Ken saanen ang makita ti tenged da. Gapo iti kinalukmeg da. Natarakin da nga ro na saya ata, bakay? Wala, syaktuman lati mapan mang bisita ken ni nanang ije balay da. Ay, nasaysaya at pa'y bakay. Ay, kasla saan da ngamin akayat nga ipasyar ni nanang dito'y balay. Kit pensyonada ni nanang ko naman. Ay, day tamot nga rod ti pampanunutek, lakay. Saan da kanon nga agtrab-trabaho nga agasawa? Kayat na asawan, jay pensyon ni nanang ti pagbibiyagan da. Ay, kaasimit ni nanang, no kasta. Nanang, agriin kayo ditan. Di pagpalingkik akwarta.
Lukatan man lang ang day taridaw, anak ko. Madi nga mintirik na, anak ko. Ay sus, adda virus yun nanang. Nay, apay nga umadayo ka. Kat iawat ko kan kati kwarta. Ay, da kaya tagsakit nanang. Aguray, taayabak ni Frederick, ta iso ti mangawat iti kwarta nga iti Joe. Frederick lakay. Napay, ayan nga iti kwarta, pagpaling kita. Ni nanang, agsaksakit. Adda virus na. Anya? Agoy uyag kan saan na makabangon. Sus, narigat yung bakaran. Ay. Addan sapay sur ice na. Naglabaga dagiti mata na. Ha? Iso asikan ti mapan mangala iti kwarta ken kuana. Di mo pa ilain nalamoy. Mabutengak ngarud nga sakit. Kasano mangay, sakmot itatag sakay. Ay, di yun lakay atan ti umasidag. Di mi kaya ti makaran. Imbag ni manang mo maaribik. No kastoy nga agsakita. Asikaswan nak. Aganda kayo nga agasawa. Kabutang dakpayan nga asitgan. Di man dakdak amatan da dya amaribik nana. Damag kong agsaksakit damot nga agpapamilya. Kaasi damot nga rod no kasta. Yipit yung ti kwarta ata ang kamagpalingki. Natanglaang ti kayat ko asidaan. Nanang, 2,000 titidyaw. Natanglaang duwa aribaw. Di kay agree rin. Nagdakkel ti pensyon nyaw. Di kay kadi agkurkuripot. Sagay sa taalit yun ang manok ko naman. Ket day tagayam ti kayat. Agumata, kakaiso na nga da dito ni Nanang. Ha, ni nanang, Bayang palaang, makauray day ta. saan tamat anak kagatang itinateng akayat na? Ilutuam iti noodles. Kaya't na day sana napili. Ket jay ngay nateng na. Yung kailibasan ng iti bulong ti marunggay ti takaruba. Naglaka solusyon! Hello? Hello manang Maribek. Ni Frederick day toy. Nasaya atay mawag ka. Umayak ko madita balayo inton Sabado. Ta umay ko bisitaan ni Nanang. May mo ala rin ha. Daapay? Uyag nga uyag. Trangkasaw. Di na pa'y kaya timangan. Kaano pa'y? Hindi pa'y last week ah. Apay nga italaang nga imbagam kanyak. Ay, umay kakigdain. Ta umay mo alain. Ta mabutang kami nga umasidig kan kwa na. Lakay, inayadam lang agmaneho. Tamatagtag ni Nanang. Wen, bakit? Ay, Nanang, idiretso da ka na iti ospital, ah? Ay, talaga nakapsutak. Binaybay anak mo't nga minta Frederick. Ited kayo nga ited iti kwarta kadakwada. Ngam ultimo agas yo, saan da agyanatang? Dawat damot nga min adawat. Idinapigsa kayo, saan da kayo nga ipasyar ijay balay. Ngam itatag sakit kayon, ipasublat da kayon kanya. Daytan sala ang mga kaming kwartayo, ti kaya daking gananang. Anya lakit din nga ugali ti inanak ti kasta. Nakaruar ka nun ni nanang ije ospital, Frederick. Nakadamagam nga eh. Nakitak ije post ni manang Marivic. Okay, mabalit nga rodan nga alaan. Ano kasta? Ingkaalaan ng tani, awan apulusan ti mausar dito balay. Nauma ako nga agsidsida iti kape kan asukar. Oh, dagiti agas kan bitamina aginatang ko, Nanang. Anya ngay mo't dayta. Gatas mo dayta. Tapno nabibiit ka apumigsa. Kan dagito yung tinapay. Ay la, maramanak mo't laang ang depensyon ko. Daytoy kat barya laang ti kwartam.
Saan ko akinisayan? Tadamot kwartami kan nilakay ko. Mangala kayo alat ta, no adda kayat yu agatangan. Ay, nanang, saan kami akas kada Frederick? Adan sa bisitam. Lang nanang tamapan ko kitaan. Ne, si Kamagayang Frederick. Umay ko kumalaan ni Nanang. Naimbagan kanugaya man. Ay, ita, tanaimbagan. Alaan yon. Ngam idi agsaksakit. Kabutang nyo pa yung asit gan? Asino na ita bisita, Maribek? Ni Frederick, nanang. Inaala na ka di dagiti gamit ko. Ibagam, no agsuble, alaan na dagiti badbadok, tadituya ko nga agyan. Oh, nangag mo, Frederick? Ay, kas kaila ampas akom kumpet kan ni nanang. Ni Manang, mate. Di na kam kadimot ikumpara iti ampas. Kat, anya ngay nga ron, pudnumet ti ibagbagak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, kan amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Asino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Jikabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami. Nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon. Lininisam anaimbag di pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, manudagita nga umay mami. Daan tim Apining, kan dagiti dua, akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa, kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa ki nga to. Sa kagaysada. Nasaya at mat. Mat lang di aircon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa ka. Nasaya at mat. Karol, Mm. ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado ang mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangkot tayong dito'y Manila. Amok anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kon. Kitaan nyo man kitdi, nalabaga kanukat jay luganda. Weng, gusto na yay. Oy, ni Uncle Dayday mo. Uncle, we're here. Ang kamamang man-English mo Pakialam mo nga men. Amok na rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey, simangkot kayo matgayo mo manang. Itay kay kadi pa yan nagururay. Wan Uncle, itaypay. Isang sangpit nga lang, Uncle. Ala, siya kundi mang bagkat ka dagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga min ti agparking dito asidad ti terminal. Wow, nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol, insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak da ito eh. Oh, apay adim makal dagiti matam nakakita kanya. You look like katulong. Uy, Luisa. Imbagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukom. And look at my skin. Uwan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka di ang mga antayon.
Mabisina kon. Mabiit lang tayo bak damami kan daddy. Kan oray ni Auntie Piling at dadangamin igay salas. Uy, si ka Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay tikin na barbaryotik mo. Apay manan aya. Pero may nakauyaw ka. Apay ko nung jack mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Saan ka na tagali dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay matdaytan. Mangmangag dito'y sired ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo tar aramiden na. Madama ak pa'y ngag-review. Ne, kunak na sino jag mamat. Si kamad gamin san karon. Wan insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami itibigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nga ka ba ilang timangtangdan iti katulong? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsi ka ngay. Madamdama aktun, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo, ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dahito eh. Di talagbabay. Kaya mo, taibarsak ko kan ka dahil pandesal ha. Agtal na kayo nga agkabsat. Di yola tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapang agrireeng tapno aglinis. Saan da kasapulan ti May. Kuripot sa mga mindante nga nangkan. Rinuam dala ang dagiti anak da nga agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pa'y lang. Napanan nagtrabaho da antikan angkelyo. Apay nga ibagbagam da ita kada kami, nana. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Maya mo nga minti maturong. Di ko namkit di, sadot ka. Apay, manupay nga aldaw tayo dito yung nanang. Upat pa'y nga aldaw Mamiss ko da ito yung bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kasi laakla abak na. Feeling back nang ko naman Wen gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo, nana. Enjoy yung amami. Taagkadwa kayo ita kini ading mo, a super rich. Agda ka matgayam dito'y salas. Agasam man day ka abisyon. Nakangato da kita sakam di talamisaan niya ag-cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit, may kamo dito ya. Kagabay tang agbuya. Kita talaga nga makapalas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan Di ka lamabain ka daan di kan angkay. Kawanda may kakidain. Kahit mo budlangin iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka, may katuyaw. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Ang kamok mga alajeri pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kansa na basketball ti kahit ko abuyaan. Jay drama. Yakar mo na. Bagi mo na ito remote control. Pagpili ka, ti kaya mo buya ay. Anya nga'y tinapasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una agpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara ken narugit daytoy salas. Ingayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa di nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom ditoy. Anyamot na. Di da pa'y mat amot ang dalos. Aramiden dakmet ken akatulong. Benjo
partay pay ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Pambisina kon. Adda makan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da mga rami ti day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangurno si ti day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbang lang nga pagserbihan ta ta. Di ka lang mabain. Di ka lang mabaing na. Si Kate agbain. Anya data suot mo t-shirt kan pantalon. Imbag taong manay kanyak dahito t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na dahito idinakutong pay. Kukwa ko na, tadi namot la mausar, tanalok magan. Awan pa'y katida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y, Daddy. Anya nga day taluntuto masidain. Chapsoy, Daddy. Ah, kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay kumadida kayan. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait. Anya day talutlutwo masidaan insan? Daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli sa anaya. Kan, anya pa day laok mo di ta insan. Agtal na ka ko na. Aqua. Liver ti manok. Allergy ak kadagita insan. Sorry ha. Jak mabalin na si daon day ta. Among maten ana lang si. Oo, ala, nukas na nga allergy ka. Agorder tayo iti sidain ni Gerwal. Anya ti kayat mo? Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lang mabaing. Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itaading ko. Addan bukod mo alungan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay namanang, saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado matarigrigat ko idi. Malagip mo ka di, idi nagis-eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa konbensyo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laang ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay ang matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbeng asurwam ida. Tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay ti biyag? Da kaming tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay, takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam. Apay anila ang karol nga iti kadwayo iti balay yung anak yo. US Army Jemaisa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaisa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta? Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat ti tulbak ti amin. Hey, da kayo maggamit ito kusina. Nagladaw ka mo tan anagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Mala, umay kayon, tagkape tayo. Anya ti kayat mo apamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Eh, hando ti pagpilya na. Kapaya wala itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigayat ko ngayon naman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man nga, wala sukar na din. Anusan tayo, akapyan. Magdito yata, kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mo ta. Paknang da. Marigiligat tayo.
naanos da ngamin, saan da paramag, ken nagagagda. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan, tinagita mon? Imay lang dito yung dakpal na balay. Tila para paramag na, ni vlog na. Feeling rich mo to. Tuladin nyo kumaida, ti kinasinop da. Ni Benjo awan am muna trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsik ako maa. Dahita kinatidog da kita kukum. Di mo to pa may turod trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawin? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawin. Kayat ko ditoy. Kat mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Amom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisursur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdetan a kinarigat ti biyagyo. Sa nabali insan, ibagakin ni mami, taipawitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanan. Thank you, insan. Ayong gayam. Pasensya kan ha. Tainalak da ito t-shirt kan pantalon mo. Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di branded dagitoy? When insan, branded da kita. Ay, mabit lang ang insan, kalkalak di cabinet ko. Itid ko kan kadagiti saanin nga umanay abado. Ay na, agyaman ang insan. Pasig branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da pasarabo da. Inikakmot idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gaya makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takapsat mo nga awanan. Kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ija baryo. Dagijay sa anda mailako ija palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasayaat. Itulod ta idan, iti terminal ti bus. Oh, kasanungay, agsisina tayon Uwanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wananti. Unante. Agadal kayo. Day tatitulbag, tapno rumang ay ti panagbiag yun. Awan, panawag dito na nam ay abyaw. Hiling mo mag. Ito lang da ito. Na-enjoy mo magtay. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.